cael cynnig cyfweliad yn gyffrous, ond gall fod yn eithaf brawychus. Hyd yn oed os oes gennych CV a llythyr eglurhaol trawiadol. Os nad ydych yn gwybod sut i werthu eich hun mewn cyfweliad, efallai na fyddwch byth yn cael cyfle i ddangos eich sgiliau mewn ffordd fwy ystyrlon. Ewch ati i wella eich siawns o gael y swydd rydych chi ei heisiau trwy gofrestru ar gwrs hyfforddi Sgiliau Cyfweliad am ddim Cyngor Caerdydd. Byddwch yn dysgu sut i baratoi ar gyfer cyfweliad, rheoli nerfusrwydd, rhagweld cwestiynau allweddol, creu argraff gyntaf gadarnhaol, rhoi cyflwyniadau, profion ac ymarferion, a llawer mwy. Peidiwch â cholli'r cyfle. Cadwch eich lle am ddim heddiw trwy ffonio dim 2920 871 dim71 neu e-bostiwch ymholiadaddysgoedolion@caerdydd.gov.uk. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar ein gwefan www.dysgu i oedolion caerdydd.co.uk.